Pamiarsa, ring sajeroning nampenin kemacetan lalu lintas ring Ubud, sampun polih uratian becik, utamanyane ngenenin parkir liar. Kapolres Gianyar AKBP Ketut Widiada galah lintang maosang, ring tanggal 15 Mei pacang kamargiang uji coba shuttle bus. Kapolres maosang ring sajeroning nambakin kahanan macet ring wewidangan Ubud, paiketan dane maprakanti sareng Toyota Mobile Foundation antuk nyegayang kendaraan listrik marupa shuttle bus. Kendaraan puniki kaoperasiang kadulurin uji coba ngawit tanggal 15 Mei kantos Desember warsa 2023. AKBP Widiada ngwederang, majeng pamikarya pariwisata ring Ubud wiadin wisatawan pacang kawuduhang markir kendaraan ring genah sane sampun kacumawisang. Silih tunggilnyane pusat parkir mangki Polres Ubud. Selanturnyane para pamikarya wiadin wisatawan pacang kayahin ngangge shuttle bus sane sampun kasiagayang. Anutin rencana shuttle bus pacang ngawit ngayahin penumpang ngawit galah 6 semeng kantos 11 wengi. Salami uji coba, indik prabea shuttle bus kawentenang gratis. AKBP Ketut Widiada ngawewehin, ritatkala rencana inucap kamargiang, majanten arus lalu lintas ring Ubud pacang kauwah. Tanggal 15 Mei sane jagi rauh pacang kamargiang sosialisasi miwah panreptian marupa parindikan pelanggar lalu lintas, utamanyane sane mamurug parkir olih tim gabungan. Paiketan dane ngaptiang majeng krama pamekas sane makarya ring Ubud utawi wisatawan mangdane anutin uger-uger inucap ring sajeroning manggih kahanan sane trepti. Wirnaya, Bali Post.